Amin. İlâhi Ya Rabbi, bizim Ana-Vatanımızdan, milliy qıymetli degerlerimizden, tilimizden, namus ve şerefinizden marum qalma. Hep beraber bu Vatanda öz milletimizni temsil etmege ve öz Ana-Yurdumıznı güzelleştirip, ögge alıp barmağa nasip eyle, Ya Rabbi. Ural dağlarında can bergen qarbaba-boycanalarımıznıñ ruhları içün, milletimizniñ birlik-beraberlik olması içün, qırımtatar milleti öz Vatanına saip olması içün ve ilk evelâ Allah rızası içün Lillâhi Tealâl Fatiha! Buyurıñız hep beraber! Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim velid-dâlin. Amin. Esselâtu vesselâmu aleyke ya Resulallah. Esselâtu vesselâmu aleyke ya Habiballah. Esselâtu vesselâmu aleyke ya seyyidel evveline vel âhirin ve alâ âlihi Allah qabul etsin. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege. Ant etkenmen, söz bergenmen, Millet içün ölmege. Milliy qavmiy biñ yaşasın, Közyaşımız silmege. Milliy qavmiy biñ yaşasın, Közyaşımız silmege. Milliy qavmiy biñ yaşasın, Budır ğayrı olsa. Milliy qavmiy biñ yaşasın, Budır ğayrı olsa. Kene bir kün mezarcılar kelir meni körmege, Kene bir kün mezarcılar kelir meni körmege. Çoq sağ oluñ, cemaat. Alla zametleriñizni helâl etsin. Sayğılı cemaat. Sayğılı cemaat, dedi, sağ oluñız. Telefon. Tez-tez kelip qaqtılar, Köksüme tüfek tiklep, Evimizden qudılar. Köksüme tüfek tiklep, Evimizden qudılar. Mal taşığan vagonlarğa ketirip toldurdılar. Bala-çağa qartlarını Uralğa yolladılar. Bala-çağa qartlarını Uralğa yolladılar. Cenkte olğan babalarımız ateşlerge qavruldı. Qırımtatarın malı-mülkü külü kökke savruldı. Qırımtatarın malı-mülkü külü kökke savruldı. Ömür boyu zulüm çekken qırımtatarı uruldı. Sürgünlikke dayanmayıp, Bala-çağa qırıldı, Sürgünlikke dayanmayıp, Bala-çağa qırıldı. Yıllar keçti, yeller esti, Hoş haberler ketirdi. Sürgün çekken milletimiz Yerlerinden teprendi, Sürgün çekken milletimiz Yerlerinden teprendi. Keçti menim yaş ömürim, Ümüdim kerçekleşe. Sürgünlikte olğan halqım Vetanına yerleşe. Sürgünlikte olğan halqım Vetanına yerleşe. Qaytıp keldim Vetanıma, Yañı ayat başladım. Babam saçqan bademlerge Taze fidan aşladım. Babam saçqan bademlerge Taze fidan aşladım. Yıllar keçer, aylar keçer, Çoqayır soy-sopımız. Yeşil ada saibinde Olur bizim toyumız. Yeşil ada saibinde Olur bizim toyumız. Unutmañız, Dilâra Qadırova. Bugün çoq adam ayta bizge, Ne oldı eken, balaban iş, evden, vatandan quvulğanlar. Unutın, o zaman endi keçmiş. Ne kerek qabatlamağa? O vaqialarnı kerek aqıldan çıqarış. Yüregim keçirdi ise, hatirem yoq. Tek Allanıñ qolunda keçirmiş. Ötken künler, ölgen niyetler, bizge bağışlanğan hayatlar, bu alem güllensin, yaşasın dep tufanda feda etilgen canlar. Yol boyu biñlernen kömülgen, çölde taşlanğan mevtalar, qara qasevetlikten, añlamaslıqtan yanıp küygen arzular. Aytıñ maña, nasıl yürek kerek böyle şeylerge qatlanmağa? Nasıl qalpler kerek böyle adaletsizlikni keçirip çıdamağa? Qırım halq taqdirinde o qara künler qannen yazılğan. İç sürtülmez, silinmez, unutılmaz, keçirilmez taş qatqan. Ana-babalarnıñ çekişkenlerini, evlâtlarnıñ ölgenlerini, ağa-qardaş soyu-sopu coyulıp, bir-birini tapalmağanlarını, açsızlıq, hastalıq, başqa tüşken belâ yorğunlıqlarını iç te çıqarmañ esiñizden. Miyiñizden, göñlüñizden ötken olsa da, o künleri unutmañız, iç qaçan unutmañız. Yüregiñizden accı közyaşlar tökülse de, iradeli oluñız. Boğazdan çıqqan qatı inrevlerni tutıp, süküt saqlañız. Amma olğan işlerni, ötken künlerni İç qaçan unutmañız, halqımız er şeyge qatlandı, er urğunlıqqa çıdadı. Sürgün olıp, sürgünlikte çekişip, çalışıp ğalip çıqtı. Er saniye, er daqqa olarnıñ hatiresine siz endi şan oluñız. Er adım basqanda yapılğan adaletsizlikni aqlında tutuñız. Biz unutsaq eger, bizim evlâtlarımızğa ne olur? Olarnıñ bugün-yarın taqdirine ne yazılır, ne yapılır? Kene sürgün eterlermi? Kene tizilerge çektirerlermi? Kene başlarınıñ töpesinden hancer-qılıç kötererlermi? Biz unutsaq, çoqraqlarımız, dağlarımız, deñizimiz ne olur? Biz unutsaq, Vatanımız, evimiz, milletimiz ğayıp olur. Biz unutsaq, canımız, ruhumuz, dilimiz harap olur. Biz unutsaq, qara taqdirimiz başımızğa kene tekrarlanır. Biz unutsaq, qara taqdirimiz başımızğa kene tekrarlanır. Bu facialı künlerni keçirgenler aldında tiz çöküñiz. Olarnı dualarıñızda, türküleriñizde añıp turuñız. Olar bitirmegen işleriñizde siz şegirt, izdeş oluñız. Olar ümüt etip yüralmağan yollardan Siz yürüñiz. Olar bahtlı yaşap, hayatqa toymadılar, siz toyuñız. Olar köm-kök köklerde serbest uçalmadılar, siz uçuñız. Olar sevip yuvalarında qoranta quralmadılar, siz quruñız. Olar horlanıp ğurbet elde qaldılar, siz bahtlı yaşañız. Yoq, unutmadıq ve unutmamız, esimizde saqlarıq ve duşmanlarğa aldın aytayıq, biz ölmedik, ölmemiz, yaşarıq. Biz sevecekmiz, bahtlı olacaqmız, güllep yaşnacaqmız. Biz işleycekmiz, Vatanımızda dülber yañı hayat quracaqmız. Bitlerine aytayıq, özlerini insan saysalar, biz de insanmız. Bizim de qanımız qırmızı. Amma biz duşmanlıq iç de yapmamız. Bizim kiçkene olsa da, bizge büyük sevimli Vatanımız bar. Tek beşaretler bu şeyge añlamaz. Tek beşaretler bu şeylerni añlamaz, hıyanetlik yapar. İşanam, keçer bu qıyın devirler, yañı hayatlar qurulır. Bahtlı, çastlı yaşayışta epimizge mehir-sevgi tapılır. Kene yaşarır, köterilir tavlar, Dağlar, topraqlar açılıp yayrap güller yaylalar, dülber bağ-bağçalar. Evlerimiz, sofralarımız bereket-bolluqqa tolar. Vatanımız bağrında muabbet milletler, insanlar yaşar. İnşallah, cinabetler yoq olur, yüksek adamperverlik tiklenir. Millet birlikte olsa, ep be hainlikler yenilir.